Hamu ma musikna. Jala hamu ma, aha musikna nari. Kalau musik jaga jarak sesuai dengan protokol kesehatan, jaga jarak. Iya. Songon i nangkiningan haroraan di na mangkalashon, di pamasumasuon ni tulang nami na poso on. Otik so sadia na boi tarbahen nami, sai Tuhan ma na manggohi pasupasu na tu nasida. Udi ma. Emma tutu.